Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na pagkaaga mga tugang aldaw kitang unyanin Sabado, Oktubre 22, 2022. Sa technical side na katuwang niya to Johnny Naidea III as in Benjamin Calyud Jr. Maantabayanan ang Nagangunyan News sa 105.5 Bicol Idol FM Naga as in 89.5 Radyo Natin Naga. Madadalan man sa Nagangunyan News as in Naga City Government Facebook page as in YouTube channel. Ako ang sa indong lingkod Paulo de los Santos, unyan sa detalyes as in headlines kan sa tuyang mga bareta. Mga nahaban as in planong mga proyekto kan sa indang o kan sa iyang administrasyon na pigsaro-saro ni Alcalde Nelson Legacion sa iyang first 100 days report. Ang detalyes halik kay Joel Solino. Sinaro-saro ni Alcalde Nelson Legacion sa iyang 100 days report kan sa iyang ikadawang termino bilang alkalde ang mga akomplishmento asin na narealisar na mga proyekto, maging mga programa kan lokal na gobyerno, asin ang tighamaan na 8-year Comprehensive Development Plan para sa taong 2022-2030, asin ang mga bagong kamauutan na nakapalaman sa bagong bersyon kang maugmang lugar, long-term vision. Sa detalyes kang report kang alkalde na ginibuk ang aldaw na Martes sa bagong tugdok na multipurpose event and evacuation building sa New Balatas Development Area, bakusan ang ma-focus sa radit na mga bagay kundi sa mas darakula alagan importanteng inisyatibo ang gobyerno lokal kan syudad sa lindong kan sa iyang administrasyon para sa padagos na pag-angat kan Naga sa masalangkaw na level ning pag-uswag. Sa mong pighaman sa huring simana kan Hunyo, an sa tong executive legislative agenda sa tulo sagkod anom na taon. Kaibag digdi ang mga programa asin proyekto dangan ang plano sa pag-implementar kan mga ini. Sakop kan mga ini ang mga sektor kan kapalibutan asin infrastruktura, salud asin nutrisyon, edukasyon, tabang sa namamanwaan, istaran dangan urban poor, ekonomiya asin pagkrear nin trabaho, pagpapusog kan gobyerno lokal, paggasto asin pangangwarta, kaligtasan kan publiko, transportasyon asin pagmanihar kan trafiko. An ehersisyo na ini nagsentro sa bagong haman na 8-year Comprehensive Development Plan covering the period 2022 up to 2030. Sinabi pa kang alkalde na ang mga proyektong sa indang hahamanon mabilang maning panahon na kinakaipuhan para man mapangyari. Alagad, andam mandigdi ang gobyerno lokal para marealisar asin gibuhon ini ano man ang mangyari o hampangon na mga angata maabot sa 15 bilyones de pesos ang kantidad ka mga plano kang administrasyong Legasyon para man sa mga bagong development investment sa masunod na 8 taon. Inigamos para sa progreso ka mga taga-Naga na madaraman ng epekto sa pagtarai ng mga banwaan sa Metro Naga. Sa 15.6 bilyon de pesos an sa tong mga plano para sa mga bagong development investments sa masunod pang 8 taon. Inasigurat pa kang alkalde na siring kang ginigibo na ninda padagos sindang makikipagtabangan asin mahanap ni mga katuwang na mga opisina asin ahensya de gobyerno para man marealisar ang mga proyektong nakalinyada para sa masunod pang mga taon kan sa iyang administrasyon. Siring sa inot, nyamong 3 taon, nagdududa ang iba. Baad naghahapot na kung sa inman kukuanon kan syudad,
ang pagkadaradakulang pondo na kinakaipuhan para sa mga proyektong linatag sa Comprehensive Development Plan. Siring sa satong ginibo, asin padagos na ginigibo. Kita makikipagtabangan sa satong mga kaantabay na mga ahensya sa gobyerno nasyonal dangan sa pribadong sektor para masiguro ang mga pondo na kinakaipuhan sa mga proyektong ini. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. Sa iba pang bareta, annual supply agreement para sa direktang pagbakal kan LGU Naga nin agri-products sa local farmers sa syudad, pigahamana. Ang detalyes, Uyan Report. Padagos ang paghamana kan City Agriculture Office asin kan Bids and Awards Committee sa annual supply agreement kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga asin kan local farmers sa syudad. An agreement mataong dalan sa direktang pagbakal kan lokal na gobyerno sa mga local farmers kan mga agri-products na gagamiton sa social programs kan LGU Naga na nagtataonin bagas asin iba pang kakanon sa mga beneficiaries arog kan miyembros kan sanggawadan asin Quality Universal Elementary and High School Education in Naga o QUIN. Sa iyang first 100 days report kan Oktubre 18, pigsabi ni Alcalde Nelson Legacion, pigahamana an annual supply agreement bilang pagsyerto na ang mga local farmers igwang ganansya sa saindang paglapigot para sa bastanting supply kan kakanon. Marurumduman na inot ng pigsabi ni Acting City Agriculturist Frank Mendoza na planong magbakal kan lokal na gobyerno nin agri-products sa arog kan bagas sa mga paraoma sa syudad sa tamang presyo per kilo. Ini sa tahaw kan hababang presyo kada kilo nin paroy na sa presente 15 pesos kada kilo huli sa padagos na pagpautob kan rice tarification law na nagkausar nin pagkalugi sa mga local rice farmers. Na magkuhanin produkto direkta sa mga parauma sa tamang presyo para sa mga social programs kan syudad, arog na baga sa QUIN asin sanggawadan. Pigahamana kan City Agriculture Office asin kan Bids and Awards Committee an annual supply agreement entry kan syudad asin kan mga parauma. Sisiguraduhon ta na ang mga naglalapigot asin nasisiguro na igwa kita mga kakanon sa satong mga lamesa may ganansya. Apwera digdi, piglalauman man, susog sa alkalde, na pirmahan ng unya na bulan, ang Memorandum of Agreement o MOA, kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga, asin kan Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, o PhilMec, kan Department of Agriculture, para sa dugang na Rice Post-Harvest Facility sa Rice Processing Center sa Barangay Carolina. Marurumduman, kan nakaaging bulan, aprobado sa sangguniang panlungsod, ang resolusyon na pigpadrinuhan ni Konsehal Melvin Ramon Buenafe, Chairman kan Committee on Agriculture sa Sanggunian, na nagtataong dalan sa LGU Naga na hagadon sa ahensya ang duwang rice dryers asin sarong rice mill na madugang sa sarong eksistedong rice mill sa Rice Processing Center para sa mga paraoma. Sigun pa sa alkalde, 5,460 na sako nin bagas ang naproseso sa eksistedong rice mill sa processing center. Huli sa 1.50 pesos kada sako ang naging singil kan lokal na gobyerno sa mga local rice farmers na nagpapamulino kan sa indang paroy kumpara sa ibang mulinohan na nasa 3 pesos sagkod 5 pesos ang singil kada sako. Sabi pa kan alkalde sa iyang report, makakatabang sa pagbaba nin presyo kan bagas sa syudad ang hababang singil sa pagpaproseso kan paroy. Ngunyan manabulan, pipirmahan naman niyato ang Memorandum of Agreement sa PhilMec para sa dugang na rice mill asin palay dryer na magagamit kan sa tong mga parauma. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mga proyektong patinampo sa syudad din Naga, pig-anunsyar ni Alcalde Nelson Legacion. Ang detalyes, halik kay Joel Sulina. Ipigbiglan sa first 100 days report ni Mayor Nelson Legacion kang Martes ang mga bagong road system na bako sa nang nakadisenyo para sa bulos ng trapiko
kan mga bihikulo. Imbes na katisenyo man ini para man sa buwelong paglakaw o hiro kan tao, mga produkto asin komunikasyon sa iba pang pagtaraid na lugar para sa padagos na progreso kan syudad. Sinabi ni Mayor Nelson Legacion na sa Roang San Isidro, SLF Palestina Bypass Road via Christ the King na konkretong tinampo asin tulay na masumpay sa Barangay San Isidro, Naga City, asin Barangay Palestina sa Banwaan man Kampili, Camarines Sur na magiging dakulang alternative access road sa mga residente asin hali sa Aplan Barangays kang syudad, pasiring sa mga Banwaan kang Magaraw asin Calabanga na dahil na kinakaipuhan pa mag-agi sa Naga-Pili boundary asin maabala kang heavy traffic sa lugar. Kaibadigdi ang San Isidro SLF Palestina Bypass Road via Christ the King. Ang tinampo asin ang tulay na ini masumpay sa San Isidro asin Palestina Pili. Kaya kaipuhan tapo digdi ang tabang ni Congressman Gabi Bordado Jr. Masiguro ini kan labi ka importanteng alternatibong access sa satong upland barangays, pasiring sa Magaraw asin Calabanga. Kabali padigdi ang planong 9 kilometers Pili NGCP Milaor Bicol Esplanade Rojas Avenue Bypass Road na masumpay man sa Banwaan kan Pili, syudad ning Naga, asin sa Banwaan ning Milaor na mahanggilid sa Pangpang kan Bicol River, pasiring sa People's Park and Recreation Center kan syudad na nakatalaan mang Hamanon. Ang 9 na kilometrong bypass road na ini, masumpay kan Pili, Naga asin Milaor na mahanggilid sa Pampang kan Bicol River, pasiring sa satong People's Park and Recreation Center. Matao ini sa mga biyahero nin oportunidad nalikayan ang congested na CBD2, CBD3, asin Concepcion del Rosario area. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Baratong taripa sa kuryente sa syudad din Naga, pigbubusol man kan alkalde. Ang detalyes nagbabalik si Joel Solina. Inihinguwa kang administrasyon ni Mayor Nelson Legacion ang pagkakaigwa ng green renewable energy para sa mas baratong kuryente, lalo na gunya na panagos ang paglangkaw kan taripa kaini, huli man ka mga dae kontroladong sitwasyon sa ibang nasyon, siring kang gyera sa mga nasyon na kinukunan ning coal kan mga kumpanya ning kuryente o power suppliers sa Pilipinas na binabakalan man ning kuryente kang Kasureco 2. Martes sa iyang first 100-day report, sinabi ni Mayor Nelson Legacion na igwanang aprobadong bilyones de pesos na 40.4 megawatt solar farm na itutugda sa barangay kang Carolina kan kumpanyang Pavi Green Renewable Energy Incorporated na makakatabang sa Kasureco 2 para digdi na direktang magkuha ng mas baratong supply ng kuryente na dai na maagi pa sa Luzon Grid na igwaning charge sa transmission. Apuera pa kaini, nakipag-ulay naman ng gobyerno lokal kan syudad Naga para man maayudahan, asin madagos ng ma-realsar ang planong waste to energy sa San Isidro Sanitary Landfill na kayang i-convert ang mga basura pasiring sa electric energy kasabay ang pagresolber o paghina sa polusyon asin pagbawas man kan basura. Sa ngunyan, aprobado na po kan Board of Investments ang bilyones de pesos na 40 megawatt solar farm na pigpo na pong itugdas sa Carolina. Ang nagtutugdas po kayan iyo ang Pavi Green Renewable Energy Incorporated. Makakatabang ini sa Kasureco 2 na mag-diversify kan sa indang mga supplier asin makakuanin baro-baratong kuryente na dai na maagi sa Luzon Grid. Kaya mayong transmission charge kan NGCP. Kaulay man yato ang Department of Energy. Tanganing matabangan kitang makaagwanta an sa tong waste to energy project sa San Isidro Sanitary Landfill.
Para sa Nagangunyan News, Joel Sulino. Certificate of Land Allocation pigdistribuer sa mga apektado kan demolisyon sa barangay Santa Cruz. Ang detalles, Uyan Report. Pig-anunsyar ni Alcalde Nelson Legacion ang distribusyon kan Certificate of Land Allocation sa mga pamilyang apektado kan demolisyon sa Fernandez Compound, Barangay Santa Cruz kan Setyembre. Marurumduman, 16 na pamilya na kompwesto nin nasa 300 na individual ang voluntaryong nag-evacuar sa Santa Cruz Evacuation Center. Makaliis po unan ang paggaba sa saindang mga harong sa nasambit na compound sa iyang first 100 days report sa Naga City Evented Evacuation Center 2 sa Balatas New Development Area o BNDA. Kan Martes, Oktubre 18, pigsabi kay ni na kan nakaaging Lunes, Oktubre 17, pigpoonana kan lokal na gobyerno ang distribusyon kan sertipiko sa mga evacuees na malipat sa Liberty Village, Barangay Kararayan bilang permanenteng istaran. Apwera kay ni, pigsabi pa kan alkalde sa iyang pataratara na lauman ang development kan bagong housing and settlement sites sa Barangay Pacol asin San Felipe na padagos na pig-acquire kan lokal na gobyerno. May hewas na 13 hectares ang pigbabakal na daga sa Barangay Pacol na kayang mag-akomodar nin 1,600 sagkod 1,800 na beneficiaries, mantang 2.3 hectares sa Barangay San Felipe na kaya man mag-akomodar nin 300 na beneficiaries. Katakod kan sa itong mga esperso sa settlements development, maugma po akong ihera sa Indo, na kansuod napo nanta na po ang pagdistribuer kan certificates of lot allocation sa parte kan Liberty Village para sa mga pamilya na nadanyaran kan demolisyon sa Fernandez Compound, Santa Cruz. Kabtang ini kan sa itong pagdusay kan nalalauman, nasasarigan, asin nangangataman na gobyerno. Siring kan sa itong nagibo sa paghaman, sa paghampang sa COVID-19. Mientras tanto, nagpasalamat ang alkalde sa Philippine Amusement and Gaming Corporation sa paggawad sa lokal na gobyerno tanganing mapatugdok asin mapatapos ang Naga City Event Evacuation Center 2 sa BNDA na saro sa mga obhetong ipatugdok kan sa iyang administrasyon kan Nobyembre 12, 2021. Formal na pigresibe kan lokal na gobyerno ang 50 milyones pesos na fondo para sa pagpatugdok kan edipisyo na may 2 eskalon asin floor area na 2,000 square meters. Apwera sa pagpasirong kan mga evacuees, gagamiton man ang nasambit na istruktura sa sports asin iba pang aktibidad kan lokal na gobyerno. In our Naga City Event and Evacuation Center 2, dati pangiturugan, ngunyan sa tunang napapakinabangan. Kaya giraray po ang pagpapasalamat sa pagkor, sa paggawad po sa tuya kan proyektong ini. Makalihisan na po kan samong Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Siyudad din Naga top 1 na naman sa most competitive component cities and municipalities competitiveness summit. Ang detalles, Joel Solina. Ulit sa higos, determinasyon asin malinaw na programa asin mga proyekto na pinapasunod kang gobyerno lokal kan Siyudad Dignaga sa pamamayon ni Mayor Nelson Legacion sa ibong ng mga dagmang naangat asin limitadong resources na pangyayari manggiraray ang mga dati ng pangiturugan asin igwa ning direksyon ang syudada para sa padagos na progreso kaini. Rason para manliwat na makuha asin bistuhon kang award-giving body na si MCI kan DTI ang Siyudad Dignaga bilang number 1 overall most competitive component city na nakakuha ning 53.2 na kabilugang score kan taong 2021 basado sa 4 na pillars kung saan sinukol ang Siyudad Dignaga sa economic, dynamic, government efficiency, infrastructure asin resiliency. Sigon kay Alcalde Nelson Legacion, ang nasambit na onra nakuha kang syudad
huli man kang pagtatarabangan ka mga lokal na opisyal kan syudad ning Naga, mga pamayo asin na empleyado kang gobyerno lokal asin kan mga taga syudad ning Naga. Kaya padagos ang progreso kaini. An sukul kan pag-uswag dapat magsagum sa mga tao. Dapat mamatayan po kan mga tao. Iyon man po ining onra na nakukuha. Bagamat nauugma po kita dahil sa onra na darakan pagiging top 1 overall ta as most competitive component city in the entire country. Tama ka, Pandua. Two successive winnings, kumbaga. Kaipuan lang na may padagos. Tinaw ng doon pa kang alkalde na magin ang ibang syudad sa Pilipinas naghihinguwa na makuha ang korona kan syudad ning Naga bilang overall most competitive component city. Kaya dagos na ang paglapigot ng gobyerno lokal ngaring mamantinir ang titulo na nasambita na ang panginot na mababenepisyuhan ang mga taga-syudad ning Naga. Hulita mas dakol na negosyo mga investor ang nagdidesisyon asin pinipili ang syudad ning Naga na mamuhunan o magbugtak kan sa indang negosyo na madara ning kita asin dagmang na trabaho para sa mga taga-syudad ning Naga maging pagtaraid na munisipalidad. Kaya ang syudad ning Naga mantinidong sentro ning komersyo asin ekonomiya. Desisyon kung sa ina lugar makaag nin kapital, nin investment ang negosyante. Pigihiling niya ang magkakaparang factors. And ang saro sa nanotaran sa Naga, governance, good governance. Ang saro, dagdag pa dyan, itong istorya na naglalakot na pagdigdi sa Naga, instead na madipisilan o padipisilan, napapadali. Si pag-secure nin mga permits, kinakaipuhan ng mga dokumento. Because precisely that is our instruction to officials and employees concerned. Tabangan si mga nagninegosyo sa Naga na mapadali sa mga kinakaipuhan na papeles, mga proseso na inaagihan. Plus of course si kinakaipuhan na mga tinampo, connectivity na mention po yan. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sunina. Mga recipientes kan Certificate of Land Allocation pigpuuna ng itugdok kaansayin ng mga bagong istaran. Housing and Settlement Development Office may piglinaw mapadapit digdi. Ang detalyes, uya ang report. Piglinaw ni Engineer Rolando Campillos, Pamayokan Housing and Settlement Development Office, na 8 sa 16 na pamilyang apektado kan demolition sa Fernandez Compound, Barangay Santa Cruz. Ang pigtauan kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga nin Certificate of Land Allocation. Sigun ki Campillos, 8 sa mga pamilyang nag-evacuar sa Santa Cruz Evacuation Center huli sa demolisyon, mga dokumentado bilang may sadiri kan mga harong na piggaba sa demolisyon na nakalokar mismo sa laog kan compound. Susog sa assessment kan nasambit na opisina. Pigsabi pa ni Campillos, may sukol na 40 square meters ang pigpanaong lote sa Liberty Village, Barangay Kararayan sa mga pamilyang nagresibe kan certificate na sa presente padago sa pagpatugdok kan sa indang mga bagong istaran. Sa ibong kaini, dahil na nag-qualify na matawan ng sertipiko ang ibang pamilya sa evacuation center huli sa kawaran ng dokumentos kan sa indang ownership kan sa indang pig-demolished na harong sa lugar. Ang average lot size naman is 40 square meters. Ang dimension niya is 4 by 10. Pero sa may mga ready ng listaran duman na mga araw na Duty lang ito, and si duty nga ipidistribute mo niya kang Tuesday. Pinailimin sa nila, ilaga ng mga tanda sa mga corners para at least na kung panagtulog sa nangarap, yung sila mismo sa loob ng luto nila. Kung may mga nagkaroon naman na taon duman, na siguro nga nagpupuro naman sa pagtulog ng araw naman. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo De Los Santos.
Security plan para sa Fiestang Kalag, pigahaman kan LGU Naga as in Public Safety Office. Ang detalyes, Uya ang report. Pigahalat na sana ni Konsyel Melvin Ramon Buenafe, Chairman kan Committee on Peace and Order, Public Safety and Disaster Management kan Sangguniang Panlungsod, ang security plan kan Naga City Police Office asin kan Public Safety Office o PSO sa mga kamposanto sa syudad din Naga. Sigun sa konsihal, piglalauman na igwanang nahaman na plano ang mga nasambit na opisina duwang semana baguan All Saints Day asin All Souls Day sa pagtaong seguridad asin pagmantinir sa pasiorden sa mga semeteryo sa syudad, lalo na sa Naga City Public Cemetery sa Barangay Concepcion Pequeña, kung saan nanutaran ang magabat na bulos ng trapiko kan tao sa laog kan Campo Santo asin kan mga lunadan sa Maharlika Highway. Pigsabi pa kan konsihala, mabuelta sa kinatukdan na aktibidad ang mga tao bilang pagselebrar kan Pistang Kalag, kaya padagos ang paglatag kan security plan kan pulisya asin kan PSO na iyuman ang sisigatuhon kan nasambit na komite sa mga masurunod na aldaw. Usually pagka paabuto na ang Pistang Kalag, All Souls Day, igwa ng mga preparasyon na lalatag ang satuyang kapulisan, mga otoridad, kaibahan sa tuyang PSO. No, yan mga usual na ginigibuan. Lalo na ngunya nag-resume kita ka mga usual activities sa pag-aawas sa pandemic. Kaya expected po na as early as mga 2 weeks before, igwa na silang na-prepare na plano kayan. And sarap po yan sa mga ipapalo up and sa maarabot na aldaw, may hiling mga kapulisan na nagde-deploy na sa mga sementeryo sa siyempre pag siguro na preparado man sinda sa pagdagsa ng mga tao. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Department of Trade and Industry may abiso katakod ka nagpapadagos na pagbangon at ginhawa program. Sa mga beneficiaries ang maninigong livelihood trainings as in kits. Arong sa mga beneficiaries ang maninigong livelihood trainings as in kits. Arong kan livelihood kits sa carpentry napigpanao sa kinseng na genyo. Napigsairarom kan diti ay sa livelihood training sa handicraft kan Webes, Oktubre 13 sa PSO Training Hall. Apuera digdi, pigkokondusirman ang livelihood trainings asin pigpapanao ang mga kasangkapan sa sewing, food processing, handicraft asin iba pa. Dugang ni Reyes, mayo pang pigpapaluwas ang DTI, nin numero kan mga beneficiaries na nanginabang asin kantidad na piggamit sa programa. Alagad mapadagos ini sagkod na matapos ang taon. Gusto po mag-avail kan sa moyang programa, magduman lang po kamo sa nearest negosyo center kang sa Indong Banwaan. May mang lain-lain pong DTI Extension Office na inapod na negosyo center ang Camarines Sur Provincial Office. So magduman lang po kamo. Tapos hanapon po ang business counselor na assign duman or pwede man po magdyan sa Panganiban Provincial Office sa Kataid kan DVP and Petron para po mag-inquire. Si Arlene Bienson, 38 anyos kan San Fernando, Camarines Sur, saro sa mga ehemplo kan beneficiaries na nanginabang asin nag-asenso huli sa programa taon 2019 kan matawan siya kan DTI nin training asin mga kasangkapan na sagkod sa presente piggagamit niya sa iyang negosyong arts and craft. Abiso niya sa mga nagpupuon pa sa nang mag-training sa lindong kan programa na gamiton sa pupuon na nahanap buhay ang mga materyales na itatao kan DTI. Pigsabi pa ni Bienson, nangunyan, saro na sa mga trainers kan DTI na dakulang bagay ang pigtataong tabang panhanap buhay kan gobyerno sa mga individual na dahi natatawanan ng pagkakataon na maka-empleyo. Advice ko lang po sa inda na ang tinao po sa indang kit kang DTI, sana po pakinabangan po ninda na itong magamit po ninda maging hanap buhay ninda na pupuunan po ninda. Kasi dakulang pong bagay ang itigtatabang po kang gobyerno po na para sa mga mga kabarangay po na itong day po baga na tataaning mga ning mga tabang o itong mga day pong hanap buhay. Araw po sa ko saro po lang po kung ina na dati po sa lang po simpleng
ina na nag-asikaso lang po ka. Nag-isip po kaya ako na, kasi po minsan nag-aabot po sa punto, baga pong kinakapos kita. Dawa po sabing may trabaho ang agumta, kinakapos po. So nag-isip po ako. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Museo sa Universidad de Santa Isabel bukas para sa mga kakian asin kamagurangan. Ang detalyes uyan report. Bukas sa gabos, nabisita mapa estudyante manubako ang University Museum kan Universidad de Santa Isabel na nagpapahiling kan mga suanoy na mga babasahon, dokumentos asin materyales na parte kan historya bako lang kan eskwelahan magin kan syudad. Sigun ki Luis Banzuela, curator kan museum asin maestro kan eskwelahan, naka-display ang mga artifacts na pigli kayang ipreserbar kan mga Vincentian sisters na piggamit sa eskwelahan poon kan Tiempo Kastila, Amerikano, Hapon sagkod na matapos ang World War II. Aminado ang curator na nagkapira sana sa historical artifacts lalo na ang mga relics kan mga santo na napreserbar asin naka-display sa museum huli sa pambobomba kan mga Allied forces sa eskwelahan na pigibong headquarters kan Japanese Imperial Forces kan World War II. Pigbuksan ang museum kan taon 2018 bilang pagselebrar sa ikasanggatos na taon kan universidad bilang kainot-inoting normal school para sa kababaihan sa nasyon asin Far East Asia deklarado kan Setyembre 18, 1875. Pigtugdas ni dating Obispo Francisco Gainsan Eskwelahan bilang Eskwela Colegio Diocesano de Santa Isabel kan Abril 12, 1868. Retrieve na mga artifacts dahil nga siguro ang sarong factor dyan kan inibinumbakan Amerikano katong panahon kan World War II kasi nga ining USI ginibong headquarters kan mga Hapon. So duman, para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Huring bareta, kinaban nin mga engkanto, pupuunan o pigpuunan ng ipresentar sa nasambitan ng universidad. Ang detalyes, uya ang report. Bilang pagtugon sa pangangaiponin fondo para sa scholarship grants kan Universidad de Santa Isabel o USI, pigmarhay kan Teatro de Santa Luisa kan Universidad, nagibuhon ang theatrical play na may titulong Encantare sa mundo ng mga engkanto na may temang pagpadangat sa kapalibutan. Sigun ki Maria Paula Jean Guevara, moderator kan Teatro de Santa Luisa, tema kan theater group sa enterong taon ang pagpadangat sa kapalibutan na ipapahiling sa entablado kan USI Auditorium ngunya na Biyernes alas 2 din hapon asin alas 6 din banggi asin sa Sabado parehong schedule. Pig-anunsyar kan moderator na sold out na ang tickets na nagkakantidad 50 pesos kada payo para sa pambiyernes na presentasyon, alagad nagtitinir na available ang pansabadong edisyon kan Encantare. Apwera sa scholarship grants, gagamiton man ang fondong matitipon kan USI sa play sa mga outreach programs kan nasambitan ng Catholic School. Since ngunyan ang theme kang Teatro de Santa Luisa sa buong taon is tungkol siya sa love. Love. Oo, ngunyan ang theme is love for the environment. Ang proceeds po kang play ni mapapaduman po sa scholarship grants kang mga members mi sa teatro. And then po nagtatao din po kami sa nagigibo po kami ng outreach program sa community extension services mi po digdi sa university. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Iyan ang mga natipo ng mga bareta para sa Nagangunyan News sa ngunyan na edisyon kang Sabado, petsa 22 kan bulan ni Oktubre taong 2022. Sa technical side na katawang niyan to Johnny Naidea III as in Benjamin Calio Jr. Ako po liwatan sa indong nakaiba Paulo De Los Santos. Mabalo sa pagantabay masunod na po an sa tong aramon. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo De Los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan
Ang Naga Ngunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Dako lang ako ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang mayor, Mayor Sondigasyon, talagang mahiguson. Kay Gwaning Maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga kurang, sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike ngunyan na nakula na, tapos magayon pa, magiging child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BSW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Uya na ang programang Satong Aramon. Maray na aga mga tugang, aldaw kitang unyanin Sabado, live kitang madadalan sa Naga Ngunyan News sa asin Naga City Government Facebook page, asin na YouTube channel, asin live man na nadangog sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin na 89.5 Radyo Natin Naga. Ako po si Paulo de los Santos. Ako man po si Jason Nyola. Ngunyan mga tugangan sa indong lingkod, kami po mag-iiribanan ngunyan. Pag-uulayan po ining pagiging top 1 na naman kang syudad din Naga digdis sa most competitive component city sa 10 Cities and Municipalities Competitiveness Summit. Sir Jason, kung natatandaan po niya to, confirm ko lang kung kita po naging top 1 man kang nakalis na taon. Ayun, tabi Pau, kan 2021 ang kaparehong award, the most competitive component city kang Pilipinas, napaduman yan sa Ciudad Canaga. Ini yung pagpili na iniyo kang sa Ciudad Canaga bilang most competitive component city. Ginibuni kang City and Municipalities Competitive Index, sa paagi kang CMCI na pinag-develop ka National Competitive Council through Regional Competitiveness Committees. Mahiling ta dyan, pigbasihan ang pagtaon ng grado sa 4 na kategorya. O 5 5. Economic dynamism, 20%, governance efficiency, 20%, infrastructure, 20%. Resiliency, asina innovation, 20%. Nakakuha dyan yung halangkaw na score ang syudad sa gabos sa interong component city sa interong Pilipinas. Number 1 ang Naga, top 1. Tapos kan nakalis na aldaw ba kaya Sir Jason, tapos mga tugang kita naawarda na naman ang syudad bilang top 1 huli sa higos, determinasyon, asin malino na programa, asin proyekto na pigpapasunod kan local government unit ng syudad sa pamamayo naman syempre ni Mayor Nelson Legacion. Good morning po Sir Nelson, Mayor Nelson Legacion, kung ikaw po nag-aantabay ngunyan. And congratulations po sa saro na naman po na kapangganahan kang syudad, huli po sa malalauman masasarigan nangangataman na paggobernar. Mga tugang, hinanyugon po niya to ang inaapod niya to itong pagdeklarar duman sa summit na ito. Ito bagang pagdeklarar sa syudad din Naga bilang top 1 na naman para sa unyo na taon bilang most competitive component city sa 10 Cities and Municipalities Competitiveness Summit. Most competitive LGU among the component cities is from the province of Camarines Sur. Alam na, Naga City! Yan, Sir Jason, pag-ano, kasugma. Live iyan na naantabayanan kang lambang nagenyo sa indang mga Facebook timeline.
And iyan, nahiling po niya to maugmang sakat ni Alcalde Nelson Legacion ang stage duman sa summit kung saan pig-recibe niya ining patunay na ang Syudad Dinagat back-to-back rank number 1 sa nasambitan ng summit. Ining award na pagiging top 1 sa overmost competitive component city sa 10 Cities and Municipalities Competitiveness Summit. Paano kaya ning mahiling mo man talaga ang sinasabing higos, determinasyon, as in itong pag-focus duman sa busol kay itong mga programang nahihiling kan lokal na gobyerno kan Syudad Dinaga, na kaipuhan talaga kan syudad tanganing mag-asenso. As in, bako lang ang syudad ang maasinso, kundi kaibahan na mismo ang tao, ang lambang na genyo, pamilya. Oo, kasi igwa kita mga tugang na mga nanutaran, digdiyo sa presenting administrasyon kang LGU Naga, kung saan papakusugon si business establishments, si mga investors, nagrarananihan, tanganing kita matawanan pa ning dugang na mga negosyo sa syudad, na mataon ning dugang na oportunidad sa trabaho, sa negosyo, tanganing magkaigwan ning mas dakol na revenue para sa mga proyektos, mga programa kang syudad para sa tao. Kung matatandaan mo baga duman sa pigbahayag ni Mayor Legacion kan siya mag-deliver kan sa iyang first 100 days in office. Actually bako man lang siya intirong Team Naga. Ang primerong sanggatos na aldaw kan Team Naga sa pagtukaw bilang mga gobernante kan syudad. Kan pagkatapos sindang mag oath taking, insegida nagtipon sila, nagconvene, tanganing urulayan kung ano ang mas mapapamaray pa sa syudad. Duman nagluwas itong inapod na 3 to 6 year executive legislative agenda kang lokal na gobyerno. And bago sa paagi kay itong meeting na ito, nakahaman pa sila ning itong inaapod na 9-year comprehensive development plan for 2022-2030. Ang gusto sabihin ko kaya, talagang seryoso ang pagpadalagan sa Syudad Dinagat. Ang aning makamtanta itong mga programa ng mga pangkauswagan para sa tao. And iyan ang kagayunan kang sarong syudad na independente sa gabos ay sa mapa financially, mapa politically, hulit nakakasadiri kitang desisyon, nakakasadiri kitang pagpautob kang mga ordinansa na sa tuyang pigpasar, tanganing mas mapagayon pa, as in mas maparamaray pa ang kamugtakan ni syudad, especially sa pasiorden, sa transporte, as in sa gabos na sektor na manginginabang digdiyo sa mga polisiya, programa kan lokal na gobyerno, especially sa mga presenteng panahon. Sa kada kakapera lang partner kay ni yung yung programa kang kan syudad. Asipon mo 10 priority road projects, 13 convergence projects na identified niyan sa pagkikipagtabangan kang Department of Public Works and Highways. Ang sabi medyo kapos kita sa fondo because nga kaning nangyaring pandemya, may mga negosyong nagsarara. Pero makusog ang buot kang lokal na gobyerno kan Syudad Dinaga na hampangon gibuhon ining mga nakalistang ini yung programa sa good projects. Tanganing mautob itong katuyuhan Ano ang sabi ni Alcalde Legacion? Iyon na atubangon kan syudad, pwera kang pagmantiner, idadagos-dagos itong pagkikipag-partner sa mga government agencies, mga private entities, tanganing makatabang sa pag-realisar kay yung mga projects na ini. Oo, tama iyan. And partner, makadakol baga kitang garo business stimulus projects kung inaapod ito bagang mga proyekto sa tabang naman kang pribadong sektor, mga investors digdi sa syudad, tanganing magkaigwan ning dakol na apod kani job opportunities. Ang sailing ko nga ni kay ni partner bako lang mga taga-naga ang manginabang kundi si mga nagpapasiring sa naga.
Kung babalikan tayo itong kung bibiltadahan tayo itong mga 5 pillars baga na pigahagad kang ini yung CMCI, ini yung tanganing maging competitive component city talaga ang syudad. Pighiling siya duman sa side kang economic dynamism. Ining economic dynamism, ini baga si pagtaoning asigurasyon kang syudad sagud sa mga ginigibon niya, nadawa ba kung biriglaan ang pag-expand ka negosyo sa lugar na ini. Pero pigsishare tong pasiring sa padagos na pagtalubo ang mga negosyo, ang mga industriya na madaranin pagrambong pakan lokal na ekonomiya. Iyan ang niyaon sa irarum kan economic dynamism. Ang kedua, ining government efficiency. Ining government efficiency, iyo ang paghiras ng kalidad, sagod itong nasasarigan ng mga government services. Mga serbisyo kan gobyerno, mga support, kan government support para sa mga epektibo as in sustainable productive expansion. Yan na dyan itong ang dapat ngaya, igwaan LGU na iyan ng presence of Investment Promotion Unit. Digdi sa tuya, iyan ang pinagapod na Naga City Investment Board. Ngayon ang nagpahayag yan ng interest ang sarong pamilyang yaw, na i-establish ang Lautan Lawas, ito bagang may mixed-use development na ilalaag sa may Almeida Highway. Yan ang mga paghihiling ng mga entrepreneurs ang mga investment. Ngayon man dyan itong Futura Monte Philinvest. Lakulang subdivision man yan. May mga commercial establishment na ilalaag, may mga commercial complex. Then yan ang infrastructure. Sa lado ng infrastructure, ang paghihiling dyan itong mga physical assets kan lokal na gobyerno. Ma-expand and masustainer kan lokalidad as in sa iyang kapalibutan. Ano ang pinaka-purpose? Iyon na tanganing makamtan itong pagtaonin mga marhay na serbisyo sa mga tao. Ngayon dyan itong pigapod na serbisyo sa edukasyon. Kung mahiling mo, perang eskwelahan ng bagong eskwelahan na ipatugdok ang syudad ni Naga. Ang serbisyo sa salud, sa health, availability of basic utilities. Iyan ang pighiriling dyan. Mantang di sa resiliency, itong mga kapasidad kan lokal na gobyerno na makapaghampang sa mga pagbabago o disturbances. Ang pighahaga dyan, halimbawa nga igwa ka ng evacuation center, Center for Safety and Resilience. Iyan CESAR na ilalaag sa Balatas New Development Area. Iyan ang saro sa mga naging basihan kung taano ito pera kita dito sa resiliency. Sa resiliency nag-rank 2 Nice. Ayan ang pinakabago diyan sa 4 pillars na iyan. Iyon aning ikalima, ining innovation. Ini man itong kakayahan kang gobyerno lokal na mapakusog pa ang creative potential, tanganing ma-improve o masustainer ito mga current levels of productivity. Ano yun po yan? Availability of basic internet service. Kung matandaan mo, igwa kita kayo sa mga barangay, di ba? May programa kayo si Mayor Legacion, itong paglaag ng mga internet services. Si mga beneficiaries, iyo si mga estudyante na mayo ning internet connection sa arong para makapadagos pa sila sa na pagklase despite the pandemic. Ayan, partner, ang nagkakapirasa na sa mga signifikanting mga accomplishment kan syudad ni Naga sa lindong kan administrasyon ni Alcalde Nelson Legacion. Magayon na mga pangyayari ini, mga plano, mga nangyari na mga nahaman, huliyan sa iyang paglapigot. And ngunyan mga tugang, hinanyugon niya to ang naging pahayag ni Mayor Son Legacion sa sarong
pagtiripon. Kay bang kagawad gan media, mapadapit digdiyo sa pagiging top 1 na naman kang syudad din Naga sa most competitive component city sa 10 Cities and Municipalities Competitiveness Summit. Dahil po sa higos, determinasyon, as in malinaw na vision, malinaw na programa, as in proyekto na sa tuyang pigi-implementar. Dahil kita nawawaran nin kusog buot, dahil kita pinapanluyahan, dawa na kadakol si mga angat na inaato bangta. Dawa na limitado ang resources. Kauto palan, maski limitado ang resources, kung naghahanap, kung mahigos sa pagkikipag-ulay, sa mga pwedeng magtabang, may maabot na maabot. As in, iyo po yan ang napatunayan ka. So, ipapadagos na po si mga nagkapurunan. Taday pa man po tapos. Medyo harahalawig pa. As in, kadakol pa. Si dapat na mga giributo. Tanganing may padagos po si Pag-uswag, Kanaga. Katakod man po kayan si pagtautan in kinakaibuhan na trabaho as in hanap buhay. Ultimately, ang sukul kan Pag-uswag dapat magsagum sa mga tao. Dapat mamatean po kan mga tao. Iyon man po ining onra na nakukuha. Bagamat nauugma po kita dahil sa onra na darakan pagiging top 1 overall as most competitive component city in the entire country. Tama ka, Pandua. Itong successive winnings, kumbaga. Kaipuan lang na may padagos. Kaya padagos po kitang mainguha. Sa hiling ko, sigabos na nakalatag, sigabos na programa as in proyekto na napagkauyunan. Pag naginibuta po yan, dahil kita mawawara sa top 3. And hopefully, top 1 man po giraray. Aram ko na ang ibang mga syudad sa Pilipinas, nag-iinguha man. Dahil man pwede na kita lang. As in, nahiling ko yan, duman sa kategorya kan government efficiency, infrastructure, and economic dynamism. Pero ako po kaya sa gabos pong ini, mahalaga si infrastructure. Pareho po kanpermi kong sinasabi, infrastructure is the backbone of our economy. Kung igwa kang maray na infrastruktura, mga infrastruktura na nagtataunin marhay na environment para sa paglaog kan negosyo, mga bagong investments. And of course, si katakod pang ibang aspeto nin paggugobernar, masurunod si iba man na kategorya. Economic dynamism, for instance, commercial transactions, money circulation. Dako lang tabang dyan ang maray na infrastructure. And so ay kayan, siyempre itong government efficiency, si mga transactions with the government, ease of doing business. Yan. Nagigiramduman ko si Presidente kan SNR, kan magbisita po din. Sa pag-desisyon kung sa ina lugar makaag nin kapital, nin investment, ang negosyante, pigihiling niya ang magkakaparang factors. And ang saro sa nanotaran sa Naga, governance, good governance. Ang saro, dagdag pa dyan, itong istorya na naglalakot na pagnigdi sa Naga, instead na madipisilan o padipisilan, napapadali. Si pag-secure nin mga permits, kinakaipuhan ng mga dokumento,
Because precisely that is our instruction to officials and employees concerned. Tabangan si mga nagninegosyo sa Naga na mapadali si mga kinakaipuhan na papeles, mga proseso na inaagihan. Plus of course si kinakaipuhan na mga tinampo, connectivity, na-mention po yan. Utilities, available po. Yan, digdi sa Naga. Yan ang sabi po kan Presidente kan SNR. So, in the entire Bicol region, Naga. Yan mga tugang ang naging napahayag kang alkalde kan Syudad de Naga, Mayor Son Legasyon na mapadapit tigdiyo sa saro na naman na success para sa Syudad de Naga. Yun na ini yung paggintapuan sa nasambitan ng summit. Mga tugang mabultada ang programa makalis ang nagkapirang commercials. Dati po, grabe ang baha migdi, lalo kung makusugang oran, mayong makaagi, pati mga eskwira. Kaya po kung mayong-mayo kami, dahil kami makaagi, matios talaga kung mayong masubli sa katarain. Tubig po dyan, naglalangkaw, tapos nakakalot itong daga, di nagiging garubalo na. O, mahirap na po mag-agi dyan. Nagpapasalamat po kami kay Mayor, natabangan kami kantulay, may napagibuhan niyang paagi na dahil na kami bahaon. Saka makatakot po baga kung naguguho na, dahil maarang pagturog mo pagbanggi, pagmatang kaatong na. Naging rahay po ngunyan ta. Maana naging problema ang mga tao kung ano man kakaipuhan o igwa bagang emergency. Madali po makaagi. Maday na po siya nagbabaha. Kaya dakula may pasalamat po yung kay Mayor. Papasalamat po ako kay Mayor sa pagtabang sa muyag sa tulay kan sa muyang residente na Sonapor. Saka po si itong mga tao na nagpakaray po kayan. Gawa. Dahil may po gaanong listado. Pasalamat may manggararit. Kasi hindi po nag-ipon. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Mga tugang, nagbabalik po ang programang Satong Aramon na kaiba po ang sa indong lingkod Paulo de los Santos. Asin, Jason Nyola. Ayan, amanaan tabayanan po kita sa 95 o sa 89.5 Radyo Natin Naga, 105.5 Bicol Idol FM, and nadadalan man sa Naga City o Naga City Government Facebook page, ang nagangunyan na news sa Facebook page as in sa indang mga YouTube channel. Ngunyan mga tugang, apwera duman sa kapangganahan kan syudad na naitukar niya to po kasubago ining pag-uulayan naman niya to ining annual supply agreement kan LGU Naga as in kang local farmers sa syudad na mataong dalan sa LGU na makabakal nin direktang pagbakal sa mga local farmers sa syudad sa saindang mga agri-products, especially ini yung mga bagas na pigpapanao sa tuyang mga beneficiaries kan sanggawadan program and ining quality universal elementary and high school education in Naga or Queen. Sir Jason, ining sanggawadan na ini Sir Jason, ini yung ini si mga miyembro, mga solo parent or dayman ga boss? Dayman. Aram mo kaya, Paulo, ang Syudad de Naga, kadakol siya ng mga award-winning programs. Po dyan sa pagtatag kang, actually, ini yung Metro Peso ta. Iyan ang pinakainot. Nag-ararog lang ang ibang mga LGUs. Pag-abot sa operasyon kayan. Actually, nagkaigwa. Nahuri nga ang Senado, naggibo ang Senado ng lay tungkol sa pagkakaigwa ng Metro Peso. Okay, bakong Metro Peso, basta araw kaya, na opisina. Haliin sa, ang idea, hali sa Syudad Naga. Inang sanggawadan sa mga award-winning projects. Alam mo kung taano, itong mga aki na nagtitinda ng mga merindalan, yema, baduya, o kung ano pa man ang mga kakanin, imbis na magduman sa eskwelahan, nagtitinda-sinda. Para may, may pantustos ang bilang katabang kasi na magurang sa pagdisponer rin mga pang-aral doon na pangaipuhan. May saro dyan na case kayan
lingaw lang ko si kompletong pangalan niya, ano. Basta nagtitinda siya ng yema. Ang ginibo ka itong panahon pa ni Jesse Robredo, pina-eskwela siya sa Naga City Science High School. Then, scholar siya naman, siyempre, pag high school niya, nag-Ateneo, scholar mangyari. Pag college, pigko ang mangyari kang Ateneo, nagkuaning kursong Certified Public Accountancy. Nakalusot sa board, ano. Then ngayon, si PA na. Nagatrabaho na siya ngayon sa Sisip Gores Bilayo accounting firm. Ano. Naging successful itong aking ito. As in Neil Bridge Lalas ang apelyido. Saro lang to duman sa dakol ng mga akin na trabahan kang programang Sanggawadan. Kaya magayon yan mga programang araw kanina, ining mga queen, mga scholarship ng mga aki. Talagang ang syudad ni Naga talagang nag-iisip na mapakaray ang kamugtakan kan mga Naginyo, pamilyang Naginyo, mga constituente. Kaya siguro iyon itong pagbakal kang kang syudad, kang bagas, kang mga parao mata. Tama ini. Sarong maray pating lakdang. Tanganing masyerto na igong bagas itong mga kuyan. Nakatamangan man si mga local farmers. Yan ang pero kani digdi piglala man susog kay Alcalde Nelson Ligacion na pirmahan ng niya na bulan ang memorandum of agreement kan lokal na gobyerno kan syudad ni Naga asin kan Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMic kan Department of Agriculture. Ayan po para sa dugang na rice post-harvest facilities sa Rice Processing Center duman sa Barangay Carolina. Ang apakaro ko kay na partner and mga tugang ini yung mga dugang na rice facilities, lalo na ini yung dryer tapos rice mill. Iyo ini yung si gagamiton tanganing mapakaray si production kang bagas digdi sa syudad din Naga, and at the same time mabakal kang local government unit ining mga bagas na ini sa maray na presyo kada kilo. Sa pagi iyan kay itong tigahaman na annual supply agreement kan lokal na gobyerno na matauning dalan sa LGU na magbakal kay itong mga bagas na pig proseso duman sa center. E ang saro pa kay na makaugmang ipaabot na impormasyon, 150 pesos sana ang pagpamulino na o ang singil kan na LGU sa mga paraoma, mga rice farmers especially, kada sako ning paroy na may papamulino duman sa rice processing center digdi sa Naga City Nursery sa Barangay Carolina. And mga tugang, kanakaagi pong bulan, aprobado na po sa Sangguniang Panlungsod ang resolusyon na pigparinuhan ni City Councilor Melvin Birafi, Chairman kan Committee on Agriculture sa Sanggunian, na nagtatao pong dalan sa LGU Naga na hagadon sa ahensya ang duwang rice dryers, asin sarong rice mill na madugang sa sarong eksistidong rice mill sa Rice Processing Center para sa mga paraoma. Sigun ki Mayor Legacion, 5,460 na mga sako rin bagas na proseso sa eksistidong rice mill sa processing center huli sa 1 peso and 50 centavos kada sako ang naging singil kan lokal na gobyerno sa mga local rice farmers na nagpapamulino kan sa ilang paroy kumpara sa ibang mulinuhan na nasa 3 pesos na po sagod sa 5 pesos ang singil kada sako. And iyan sa paging iyan, di ba, nakatabang na sa pagpababa kan presyo kan baga sa syudad, and then sa rupa kaya na magayon kung magustuhan kang local government ang sendang produkto, babakalon sa tamang presyo, makasiguro ang local government na ang mga persona dito sa syudad na naglalapigot na magkaigwa ang lambang na ganyo ning pagkakan sa lamesa, may ganansya. Iyan ang kagayon ng digdi mga tugang, ang iniyong piglalapigutan kay ning City Agriculture Office
asin kan Bids and Awards Committee kan sanggunian mapadapitig di sa annual supply agreement. And digdi man sa piglalauman ngunya na bulan sa pigsabi ka subago mga tugang ni Sir Jason itong memorandum of agreement entre lokal na gobyerno and PhilMec kan Department of Agriculture. And mga tugang, hinanyugon naman niya to ang naging napahayag ni Alcalde Mayor Nelson Legacion duman sa iyang ikasanggatos na diyas na reporting mapadapit sa iyang mga nahaman kang LGU sa tabang kan Timnaga kan sangguniang panlungsod sa enot na sanggatos na aldaw kan sa inang pagtukaw makalihis ang opisyal na pagtukaw makalihis man na manggana sa pirilian. Agreement sa PhilMec para sa dugang na rice mill asin palay dryer na magagamit kan sa tong mga parauma. Ikapito, laumon man ang pagdevelop niyato nin mga bago direkta sa mga parauma sa tamang presyo para sa mga social programs kan syudad arog na baga sa Queen asin Sanggawadan. Pigahaman na kan City Agriculture Office asin kan Bids and Awards Committee an annual supply agreement entre kan syudad asin kan mga parauma. Sisiguraduhon ta na ang mga naglalapigot asin nasisiguro na igwa kita mga kakanon sa satong mga lamesa may ganansya. Ngunyan manabulan, pipirmahan naman niyato ang memorandum of Ayan mga tugang, kung natatandaan po niya to ang pigibong 100 o first 100 days report ni Mayor Nelson Legacion kan nakalihis na Martes petsa 18 kan bulan ni Oktubre tong 2022. Mga tugang, mabeltada ang programa makalihis ang nagkapirang pagirumdum. Mayor Sunny Legacion po. Dako lang pong pasalamat mi tigdi sa Zone 4 Triangulo ta nagibuhan ning paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang onra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayo na kami agi. Ini arog kayan, kung nahilig ko nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali, saka maayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura ka to, puro plastic. Mayo siya paginabang, kasi gano'n lang talaga siya kadlagan. Katong mag-ibo na siya, arog kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali akong nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Kasi karahayang kani, sa kasarupang ngunyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, yun na sila dito, nagbubusin ng basketballan, okay na. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Nagbabalik po ang programang Satong Aramon program, kaiba po ang sa inyong lingkod Paulo de los Santos. Asin Jason Nyola. Ngunyan mga tugang, pag-urulayan naman niya to ining pigaan daman kang LGU Naga, especially ang mga partnered agencies arog kang PNP sa tabang naman kang Naga City Police Office and syempre kang Public Safety Office kang Syudad din Naga ining pagruso kan mga bisita sa mga kampusanto sa Syudad din Naga bilang obserbar kay ning All Saints Day and All Souls Day di sa Syudad din Naga. Kasi isip mo ba kaya partner nagbabalik na naman kita duman sa mga panahon kung saan si mga normal niya tong pigigibo katakod kay itong mga celebrations, mga okasyon, nagigibo na niya to. Pero igwa mag-ari limitasyon yan, ano? Igwa mga limitasyon, alagad mahalat kita, Sir Jason, mga tugang, mahalat kita kang direktiba, hali mismo sa lokal na gobyerno kang syudad, sa pagbisita sa mga kampusan to, kasi yaon pa kita sa panahon, yaon pa po si pandemya, dahil pa po opisyalmente na tatapos, na dideklarang tapos na si pandemya, and kaya masunod po kita kung ano man ang mga panundon na ipapasunod po sa mga kampusan to. Saka ito nga security plan kang Naga City Police Office, Hamana. Pigahaman sa ngunyan, maaraman niya to yan na Sir Jason sa masunod na simana.
tanganing maaraman taman kung ano na si sunod na planong gigibuhon kang security maining public safety committee kan sanggunian kung ano ang gigibuhon ninda ma-meeting basinda or kaipuhan lang ning kadikit na instruction para sa pagpautob kay ning safety measures. Pero pag ganoon sa publiko bawal ang magdara ning inomon sagud mag-inom sa loob ng kampusan to. Ayan. Pero pwede magkakan. Pwede magkakan. Dahil mainom. Dahil mainom ning arak na itong mga nakaka-intoxicate na pag-inom mga tugang kasi saga ang pagbalo ning ning mga pointed mga patarom yan. Patarom bawal bawal iyan. For safety ayan kaya kampusan to diba kaya di ba Sir Jason and kita mga tugang bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko ang kampusan to bako po siyang lugar para mag-enjoy, bako siyang aldaw para lugar para katakutan talaga. Ini yung mga lugar na ini, Campo Santo, sagrado. Saka ang grupo pati kang SWAMO, Solid Waste Management Office, pinapamayan ni Engineer Joel Martin, nagpupunta sila maglinig kay itong mga sementeryo, lalo din sa may Concepcion Pequeña. Oo. Paglilinig nila, talagang kuminsan na ang mahanga ka man sa higos kan grupong iyan, ni Engineer Martin, hinulita talagang malinig ang mga sementeryo. Lalo na kung pagkatapos kan okasyon. Ang magayon lang, ang dapat lang talagang gibuhon kan sa toyong mga kapwa na ginyo, iyon na magtabang kita sa pagining dahil kita magpara koriyat ng mga ati, ibitaran tayan, sagod ang surusuan na traffic kumbaga talagang surusuan niya. Kundi kumisan mainit ang payo ano gayan kontrol lang po kita, kalma lang kita. Saka yan na sinasabi nga ninta na ang apod gayan dahil magpasaway kung ano ang sinasabi kan mga autoridad, sundon ta lang, lalo na yung mga pagpark sa mga aralang na lugar na ang apod gayan nakakaulang sa mga maaging behikulo. Iyan po ang likayan ta. And especially mga tugang saro man sa maya advice si mga basura po kung kumayo po ning may hiling na haraning basurahan, magdala na lang pong plastic bag. Tanganing maging malinig man ang Campo Santo pagkatapos kang selebrasyon. Kasi makahirak man bilang tao man pa makahirak man para sa parte man kang sa tuyang mga naglilinig dyan sa Campo Santo na pagkatapos kang November 1, November 2 dambako ng basura. Marauton bagang hilingon masagradong lugar, tigara po ng basura. And kung kandila yan, okay lang yan. Madali lang po yan. And makadagdag pa po yan para sa mga nagpapabakal ng kandila, i-recycle, okay. Pero itong basura, dahil po siya okay na magparahapon lang po dyan sa gilid-gilid kang Campo Santo. And si Kuyan, Councilor pero partner, pagkirano ni kang mga miyembros kan Philippine National Police na pinapanginoon ang mga tao, siyempre maduman sa Campo Santo, dahil pag ang i-secure ang harong pwedeng may mawalat, o may mamaghi, tatagahiling-hiling kan mga tadakulo na pong kaso nin akyat bahay na nangyayari pag November 1, tama? Diyan ba kita nadurman sa sementeryo pag uli mo, rangkado na sa imong rangkanaan sa imong puwertahan, mayo na siga mga gamit mo. Computer, kung ano-ano. Kaya hinguahon po na igwang mawawalat mangyari sa harong Orol tanan na lang, halimbawa ka, inot na duman. Pag alas 6 ngayon, magbalik kita, ako naman niya mahali, papasiring sa sementeryo. O kaya sa kataid na harong, o sa atubangan na harong, iyo ang mahiling mo na. Ito mga inaapod na, bantayan mo muna ang harong ng iba. Yan ang maray kaya na kooperasyon na inaapod. Si Konsyal Melvin Ramon Buenafe, mga tugang, igwas siya ning detalyes, igwas siya ning pahayag, mapanapitig di sa pagpreparar sa parte man ka nga gobyerno lokal
sa pagtaon ning security measures and pag-mantenir kang peace and order sa mga Campo Santo, lalo din sa syudad din Naga, ining Naga City Public Cemetery, pigtatao iyan, and dyan sa Maharlika Highway na iyan, tig-traffic dyan. And di man sa parting Peña Francia, ining Catholic Cemetery sa likod ni Ina, and sa La Loma, as in iba pang Campo Santo dito sa syudad din Naga. Si Melvin Ramon Buenapesa sa iyang pahayaga. Thank you. Usually, pagka paabuto na ang Pistang Kalag, All Souls Day, igwa ng mga preparasyon na lalatag ang satuyang kapulisan, mga otoridad, kaibanan sa tuyang PSO. Yan mga usual na ginigibuan. Lalo na ngunya, nag-resume kita ka mga usual activities sa pag-aawas sa pandemic. Kaya expected po na as early as mga 2 weeks before, igwa na silang na-prepare na plano kayan. And sarap po yan sa mga ipapalo up And sa maarabot na aldaw, may hiling mga kapulisan na nagde-deploy na sa mga sementeryo siyempre pag siguro na preparado man sinda sa pagdagsa ng mga tao. Sa ibang mga sementeryos na mga highly urbanized cities, yan piglalagyan pa nga ninda ng mga CCTV cameras para mamonitor talaga ang sitwasyon sa loob ng sementeryo, lalo na sa mga public cemeteries. Iyo po yan si usual na igwaning mga challenges sa traffic na mismo kang tao duman sa loob ng sementeryo, si traffic pa kang auto sa luwas kang sementeryo. Pareho digit sa tuyang public cemetery na dakula na sa Concepcion Pequeña, kung sain usually nagkakaigwa ng congestion pagka igwang mga nagpupurundo duman sa atubangan mismo kang sementeryo. And kaiba naman dyan sa itong mga nagninegosyo sa tubahan kang sementeryo. Kasi mga para kandila, para tinda ng mga burak, as in si iba pa man gustong mag-take advantage sa sitwasyon ng gulping tao para magkaigwa maning dikit na income. So ang saro pa po na siyempre pagpiprepare ng amay sa itong mga marilinig dyan. Si iba nga ni napapasala na piglilinigan pa lang si bako manindang itong pansyong kang paryente. Kaya minsan may mga problema man. Ang ibang public cemeteries baga nagkakarilikan pagka paraniho na ang Pistang Kalag. Kaya iyo po na mga ipapalo up naman sa tuyang mga kairiba sa PNP. And of course, PSO, ang latag kang seguridad in preparation para sa Pistang Kalag. Councilor, thank you very much. Sir, kuha na kayong reaction. Yan na mga tugang ang pahayag ni Konsyal Melvin Ramon Buenafe, ang chairman kang Public Safety Committee sa Sangguniang Panlungsod. Mga tugang, mabelta ang programa makalisan nagkapirang pag-irumdom. Kami po nagpapasalamat kay Mayor sa City Government na kami natabangan tulos na tawang kami kang samuyang kahagadan. Kababan po ini. Kaya po, hinagad mi kay Mayor Legasyon na kung pwedeng magkaigo kami ng road tapping kan samuyang lugar. Natulos man na tinao sa samuya ang samuyang kahagadan. Hinagad mi dahil po pasan na nahaloy. Asin po na itao man po tulos samuya. Po mga inot na aldaw, ang lugar na ni talagang hababa, dikit na oran tinutubig. Ang karahayan po kani yung napalangkawan sa muyang tinampo. Inot, may mga aki po kami nag-i-eskwela digdi. Karami po ang eskwelahan digdi yung Triangulo Elementary School. Pag nag-uuran, dahil na po babahaon, dahil na sila malabo sa tubig. Mga tugang, uyan na ang programang Saktong Arabon.
Mga tugang, nagbabalik po ang programang sa tong Aramon, kaiban sa inyong lingkod, Paulo de los Santos. As in Jason Yola. Ayan. Ang ngunyan mga tugang, maapuera sa mga magagayo na mga preparasyon, mga programa kan lokal na gobyerno, Aramon man yato ang kung paano nakikipag-koordinar ang mga national government agencies sa local government unit kan Naga, tanganing matabangan ang lambang nagenyo na magkaigwan ning kabuhayan sa paagi kang Metro Naga Public Employment Services Office. And iniyong katakod kay ni ang DTI, ang Department of Trade and Industry, nagkukondisir kay niyong pagbangon at ginhawa program, pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa program, na ang beneficiaries ito si mga displaced workers kan nakaaging kasagsagan ng pandemya. Okay. Ang programa palang pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa sigon ki Lorenzo Reyes kan DTI. Katuyo kang ensya na sa programa na matabangan ang mga persona gikan duman sa Manila ilain na sektor na makabangon gyud sa epekto kan pandemya sa hanap buhay. Pigsabi kan DTI Business Counselor na si Reyes sa siyudad na Salindong kan programa, pigpapanaw sa mga beneficiaries ang maninigong mga livelihood trainings as in kits, arugan livelihood kits sa carpentry na pigpanaw sa 15 na genyo na nagsaerarom o pigsaerarom kan DTI sa livelihood training sa handicraft kadag talikod na Webes, October 13 yan. Ginibo yan di sa PSO Training Hall. And afera kayan, pigkukondisir man ang livelihood trainings as in pigpapanao ang mga kasangkapan sa sewing, food processing, handicraft as in iba pa. Sinabi ni Reyes na mayo pang pigpapaluwas na DTI o ang DTI ni numero kan mga beneficiaries na nanginabang as in kantidad na piggamit sa programa alagan mapadagos ini sagod na matapos ang taon. And ini mga tugang, lauman man ang iba pang mga trainings alagad ang pangapudan kay ni Lorenzo Laurel Reyes, ang Business Counselor kan Department of Trade and Industry DTI, na nakadesignar sa negosyo center sa syudad na kung sisay man ang naapektaran kang pandemya, siring man nangangaipon ng hanap buhay, magrani digdi sa negosyo center sa syudad din Naga. Digdi lang yan mahihiling mga tugang dyan sa opisina kang Metro Peso, Metro Naga Public Employment Service Office, atubangan lang mga tugang kang City Social Welfare and Development Office. And ang ngunyan mga tugang, si Mr. Reyes, igwaning pahayag alagad sa erot mo na kayan, igwaning nanginabang, igwaning kitang nakaulay si Arlene Bienson, sarong 38 anyos na ina, gikan duman sa San Fernando, Camarines Sur, saro sa mga ehemplo kan mga beneficiaries na nanginabang as in nag-asenso na huli sa programa. Mga 2019 ba kay Kuya Sir Jason, siya naka-receive kay itong kits, livelihood kits halis sa DTI, nagsairaram sa training, and gunyan, pigmamanehar niya sa iyang sa diring negosyo na pigapod na itong handicraft, and abiso niya sa mga nagpupuon, dapat nagpo-training ka pa lang, seryoso na. Matyaga. Oo. And si mga gamit, pangatamanan gamiton talaga sa hanap buhay. Ayan na. Ang pahayag kang Business Counselor kan DTI sa Siyudad din Naga, Lorenzo Laurel Reyes, uya mga tugang, hananagun po niya to. Ang konsepto po kani sir ay para matabangan po sa tuyang mga constituentes digdi sa mga lain-lain na sektor kampang kabuhayan para makabangon despite this pandemic na nangyari sa tuya. Actually po, ang tigpapanaumi pong mga livelihood kits po ay iba't ibang sektor. Igwa kita sa food processing, igwa kita sa carpentry and home style, which is iyo pang tigano tangon yan. Igwa din po kita sa sewing, tapos sa handicrafts at kadakol pa pong iba. Okay. Sa mga gusto pong mag-avail kan sa moyang programa, magduman lang po kamo sa nearest negosyo center kang sa Indong Banwaan. May mang lain-lain pong DTI Extension Office na inapod na negosyo center, ang Camarines Sur Provincial Office,
So magduman lang po kamo. Tapos hanapon po ang business counselor na assign duman, or pwede man po magdyan sa Panganiban Provincial Office sa Kataid kan DVP and Petron para po mag-inquire. Ayan mga tugang, si Lorenzo Laurel Reyes, ang Business Counselor kan Department of Trade and Industry na nakadesignar sa Negosyo Center digdi sa Siyudad Dinaga. Mabalik po ang programa, makalis ang nagkapirang pagirumdom. Kay Mayor Legasyon, asin ang saiyap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang saiyap pong naisipan digdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit asindana ang mabenepisyong maray na halawin. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ng basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni iyong naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdarakol hanggang tinampuan tubig. Ang tubig digdi samuya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibuman kan samuyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ning halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si nainot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyon na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-e-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabahong iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwanan ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Legasyon ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Nagbabalik ang programang Satong Aramon program with your host, Paulo De Los Santos. Asin Jason Nyola. Ayan. Ngunyan mga tugang, igwa na naman daang panibagong plano ang local government unit sa paagi ni Alcalde Nelson Legasyon nin mga bagong bypass roads na mataong bakaulang kasimbagan sa bakaulang bilang kasimbagan sa bagabat na trapiko, kundi bilang pagtugon sa pangaiponin na bagong tinampo bilang dalan sa progreso kang syudad. Ini yung road system na dailang tigdisenyo sa bulos ng trapiko, kundi disenyo man para sa buwelong paglakaw o hiro kan tao, mga produkto, asin na komunikasyon sa iba pang pagtarayd na lugar para sa padagos na ingreso kang syudad. Okay. Ini sinabi ni Mayor Legasyon, may duwang mayority lang po talaga tatawanan ning prioridad. Pero meron ini yung San Isidro SLF Sanitary Landfill Palestina Bypass Road. Maagi po yan duman sa may Christ the King. Ay ini pong tinampong ini asin tulay. Iyo po ang ma-connect duman sa mga barangay kan San Isidro, Naga City, itong harani po sa sanitary landfill area, asin man sa Palestina Pili. Mataw po siya kinakaipuan na alternate access sa mga residente kan syudad. Itong lalo itong inapod na upland barangays kan syudad. Pasiring po sa Banwaan kan Magaraw, Calabanga, na maagi o kaya dahil na po kayo po mag-agi sa congested na maray na Nagapili boundary. Iyan ang saro sa mga ilalaag. Asin ang ikiduwa, ini yung puon sa Banwaan Kampili, di ba sa may NGCP? Pasiring sa Dalipay, Milaor. Tapos malusot na siyang Bicol Esplanade, Roas Avenue, Bypass Road. Ini po, 9 kilometer bypass road na makonekta po kang Pili,
Naga, Milaor, tapos digdi po sa may Bicol River Banks and People's Park Recreation Center. Kung mahiling mo partner ang plano kan People's Park and Recreation Center, talagang napakagayon. Bako lang sa civic activities, kundi maging sa aktibidades para sa mga kaakian, igwaning playground, and igwaman para sa sektor ng negosyo. Saka ano siya, ang area niya pwede siyang gibon bagang concert Tapos 5,000 individuals ang kayang ma-accommodate. Ako lang maray. Ma-provide po yan sa travelers o sa mga biyahero ning sarong oportunidad. Tangani pong dahil malikyan po inyong mga congestion sa CBD2, CBD3, asin man na Concepcion de Rosario area. Ini po mga 10 priority projects, igwa na po sing daling firm funding commitments. Hali po sa DPWH. Ini po nga Center for Safety and Resilience sa Barangay Balatas, Siriman ang Axis Road, pasirin po sa PNR Station sa may Barangay Tabuco asin Triangulo. Naigwa mo po nin initial funding na 45 million pesos. Yan po mga paglapigot na ginigibo ka sa tuyang lokal na gobyerno sa panginginot po ka sa tuyang alkalde. At isikay nindo mga tugang ang syudad din habang naghahaloy, habang nag-uuswag ang mga lunadan nagpaparadakol man. And kadakol ng mga parte kang syudad na talagang hayapito na para sa mga mga simple lang na kotse, alagad, din haros din na makaigo dahil sa dakol nin mga lunadan, sakay pa ang mga bisita, mga consumers, mga kliyentes, kan mga establishmento komersyal sa syudad din Naga. And kaya huli digdi, naging ini yung rason para sa local government na magdugang pa ng mga proyektong patinampo. Araw kay ni yung dyan sa may barangay San Isidro, ining San Isidro Sanitary Landfill, Palestina, Pili Bypass Road. Via Christ the King Church. Dahil yang sa Barangay Palestina, ito bagang pasiring kita mga tugang dyan sa parte kang Capitol, igwa dyan ning sikuan pa wala, igwa ning Christ the King Church Paris. Duman iyan mga tugang. Sa ngunyan mga tugang, hinanyugon nato ang naging mensahe kang sa tuyang alkalde, mapadapit digdiyo sa iyang 100 o first 100 days report kan Martes. SLF Palestina Bypass Road via Christ the King. Ang tinampo asin antulay na ini, masumpay sa San Isidro asin Palestina Pili. Kaya kaipuhan ta po digdi, ang tabang ni Congressman Gabi Bordado Jr. Masiguro ini kan labi ka importanteng alternatibong access sa satong upland barangays. Pasiring sa Magaraw asin Calabanga. Road na ini. Masumpay kan Pili, Naga asin Milaor. Na mahanggilid sa Pampang kan Bicol River. Pasiring sa satong People's Park and Recreation Center. Matao ini sa mga biyahero nin oportunidad nalikayan ang congested na CBD2, CBD3, asin Concepcion del Rosario area. Sunod, duwa sa 10 priority. Mga tugang ang naging mensahe ni Alkalde Nelson Legacion, mapadapit digdiyo sa mga bagong proyektong patinampo dito sa syudad din Naga sa iyang first 100 days report. Mga tugang, mabuelta ang programa makalisan nagkapirang commercials. Mga tugang, uwi na ang programang Satong Arabon. Antes kita magpaaram tabi, Pao, gusto ko lang ipaabot sa itong mga parantabay. Si Marikas man na naging simbag ni Congressman Gabi Bordado
Dapit duman sa request ni Mayor Nelson Ligacion na magtabang, hagano ang tabang para sa pagkonstruya ng mga bypass roads. O yan ang pati kang pahayag niya. Report po sa tuya ng alkalde kang Ciudad Dinaga, si Mayor Nelson Ligacion. Kasi tamang-tama po, nagpurulay kami. Speaker po sa baba. Yung Department of Public Works and Highways. And sinabi po mga ni Mayor na sa mga priority projects, yung mga bypass roads, siguro makakataw kita naman. Makakataw po kita ng project. Hindi po sa Naga, tangaling matabangan po ang syudad. Lalo na ngunyan na nagkaigwa ng 150 million pesos na cut because of the Mandanas Garcia ruling na ipinabase ang pagkatao sa mga LGUs 3 years ago. Cases. Okay? Congressman Gabi Bordado, mapalapit po duman sa Maricas sa kasimbagan niya na kinaulan niya turo si Engineer Dolo Eras. Pamayo po kang 3rd Engineering District sa probinsya kan Camarines Sur as in isong sarupang pag-iriba sa DPWH. Makikipag-coordinate tulo sa Ciudad Dinaga para mapuna na ini mga aro kaning mga projects, bypass roads na kinakaya po na maray kang syudad. Mga tugang, mabalos, Diyos mabalos po sa pagantabay ng gadnabasog mi po kamo kan mga impormasyon na sa muya pong pighiras ngunya na aga. Ini po sa inyong lingkod, Paulo de los Santos. Ako man po si Jason Nyola. Sa technical side, nakatuwang niya to si Janin Idea III as in Benjamin Calyot Jr. Sa liwat po, mag-iriban po kita sa sunod na Sabado sa kaparehas po na oras. Mabalos po, Giraray. Mabalos po. God bless. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po, hindi sa mo, naglalaog dyan ang tubig sa papano ni.